Caere debantes, salve et omnes, et salve et tu, Christophere. Caere debantes, et kalos, kalos amice, kalos file. Cago kalos echo diati su pari. Propter quod tu ades ego gaudio, ego hygieno, ego valeo, hygieno. Kalos, te meronge, hodie, te meronge. Malista, en tu toto biblio, anignoscomen, che certe habemus librum Alexandros, et inoc libro, no inoc libro, sed est supplementarium librum mythologica, et utimurisque fabulis, quiam praebet nobis experientiam, ut dedicam, extensive reading. Dutar voce mea anglofona. Et Gaudio, gratias tibi ago Piotr, quod tibi placuit Gacha Greek pellicula, Gaudio placuisse. Et oro etiam si libet etiam compertiri, ut compertiamini cum alis hominibus, quia YouTube cum videt YouTuber aliud genus pelliculae facere non compertitur cum hominibus, qui exempli gratia habeo multo subscriptores quibus placet ludi electronici, et iam illi fortassis non spectante. Tunc itaque si bene, nunc necessis mi communicare cum divulgare, nam etiam est ars homines, nam revera etiam non revera, si vormus sicut a mi memata quae etiam feci volo etiam ludere terridere linguas, nam etiam sunt varias et cum dialectis linguae Hispanicae per multum potes facere, etiam in munere meo etiam est ducisa mea est Hispana, est recte Hispana, ex Hispania, etiam ergo semper sunt yogi et cacini inter dialectos et idiomata, ergo sic mi perplacet. Pulcre. Sic, et eaquem, quia etiam est primum me temptare comoidiam, et ver indicere veram comoidiam, quia in meis pelliculis sales insereo, quia ego salibus de lector. Sicut, salt be. Sic, sales sunt yoki. No, salt me? Agnoscis, te dic? Non, salt be est mimema, in quae est quocus qui addit sales, sed sicut. Sì. Ah, rete, sales. Sì. Etiam, quod etiam Catullu scripsit. Sì. Come da non possim memoriter habere eum versum? Iam scripsi usus sum ipse in quodam poemata. Qui versus est? Scripsi ipse? Ubi? Ah, malum. Est Catulli versus, et magni momenti, ic versus. Et vinet salet omnibus cacinnis. Et hic certe sale est iocu, etiam certe scibus etiam est iocus. Catullus est bonus poeta. Vale bonus poetas. Tu est ne qui. No, nam luce semper sunt quid est? Scintillae sunt. Scintillae, sic. Sparkles. Scintillae. Sic. No, tu es lucidus. Haec est causa cur tu skin luces in nos. Sicut Rihanna dixit. Quis dixit? Rihanna? Rihanna, sicut musica Rihanna. Certe, ubi est. Sì. Ah, bene, vuoi etiam modo vobis mostrare? Sì, non vidistis, etiam hoc spectare jubio. Secundum te, Christophere, quia nunquam tu neque latine, neque graece discens, usus est tu methodo tralaticia, potius tralaticium est traditional, modus fortassis dicamus, usus est methodis vivae rationis, certe, necunquam tu usus est
grammar translation method, metodo grammaticali, etc., neque lingua graeca, etc. Itue, comodo sentis tu erga sermonem graecum, et cum ego deridere in Greek gacha pellicola? Non credo potesse essere saipissime, ecce, credo difficultates quas tu animadvertisti in pellicula revera son difficultates si vis uti ratione o il metodo grammar translation. Nam necessi escire omnia et deinde vertere, et si et nisi intelegis linguam ipsam, et nisi scis, well, nisi legis sat litteras, sane non tu potes intelegere, sed mea sententia in ratione mea, in his pelliculis, est facilius intellectu nunc. Non intellego possum comparare primas pelliculas cum novissimas pelliculas, et nunc possum animadverde, ah, bene, suavius lego nunc, et possum intellegere tanimadverdere varia verba, ergo tanto modo necessi est mi legere magis, et deinde possum intellegere mu. Se grammatica non omnino insolita mi est, nam cum loquaris latine. Si, loquor latine etiam in semper apud poetas et ipse verto carmina, ergo sunt etiam exempli gratia usus casu genitivi. Non est insolitum mi, ergo apo auftu pro ab eo, quia casus apretius de est graeco sermone. Recte. Ergo non valde insolitum. Sì, est aliud, non est insolitum. Sì, non est aliud. Ergo non, ergo mea sententia non est, lingua graecitas non valde difficilis est nunc, nam mi est copia literarum, quas possum intellegere. Et inde possum pedetentim? Omnino, pedetentim. Sì, pedetentim. Legere magisque et intellegere, et exempli gratia cum Roma Eterna, lego de lege magis litteras plures, litteras latinas, etiam cum supplementa, cum lingua latina per se illustrata, nunc lego artem armatoria, et nunc possum intellegere, ob indice est, ob quid est singula, vel, ansas fortasse, ansas in margine, possum intellegere magis, et ergo hac ratione possum meliorem facere habilitates meas in graecitate, ergo. Graecitate, ergo. Bellissime, recte. Equidem, nunquam habui magistrum linguae graecae. Iteque usus sum Athenasae, usus sum ancient Greek alive, usus sum nullo libro simili lingua latina per se illustrata, praeter certe libro Seamus MacDonald, bellissime scripto potius. Octantum potui uti iteque, sic, iteque ego passim in veni similes difficultates prout intra, sic, est discere linguam graeca, etiam hoc methodi qua utimur nos, quod est quasi language transfer canalis facit, et belle facit, utimur lingua nostra, qua est latina, et quia sine multa difficultate loquimur, et quasi codidia latine, possumus etiam melius intellegere propter multas similitudines, atque etiam juvat nos, possemus isos fortasse, isos est fortasse, possemus etiam fortasse uti lingua sanscrita, lingua russica, quae habent multas similitudines, quae habent certe formas grammaticales, valdes similes, habent multos casus, et cetera. Sed ultimur, secundum me, magni est momenti uti etiam lingua latina, quia poetae nostrae, Horatius, Catullus, Ovidius, usi sunt cum pluribus vocabulis graecis. Inde possumus, secundum me, etiam satis bene facere. Quae haec est causa cur, nos facimus has transmissiones ut
latine loquentes, cuius quorum numerus essatis magnus in mundo, aliquod mille hominum, ut possint etiam illi, ut vos. Asic, hoc spectaculum, savete, ones, ut possibus etiam vobis mostrare quo pacto possitis saltem in ire linguam, quia in initio, secundum me, est difficillimum, etiam difficile in omnis partibus, et semper propter libros quos habemus. Sì. Bene. Sì. Interrogavit Michail, chiere poli, Michail, cur, ego dico, Christophoros, aut Christophoros, Christophorus, latine, Romani non haboerunt, ch, vel, fa, atque pronuntiatio linguae graecae saltem in primo sacro ante Christum suspicamur fuisse litera chi sempre etiam sempre etiam chi id est ca atque pi pro fi id est pa atque latine et si graeci habuerunt cha et fa neo tempore fa e auris romana intelligit fa ut pa non facile intelligit quia est dissimilis sono fa itaque scripserunt romani ph neque f non usi sunt f sì et propter transcriptiones possumus intellegere quo pacto romani saltem locuti essent. Bene, è che spiegato io. Mimema. Sì, mimema. Sì, sì. Greche mimema, dicitur. Bene, dite qua. Jamus jam. And... Et meme licet vel nescio? Let... Vel mime. Possumus facere qui quid valimus, sed mimema. Quindi dex mimema, mi fallor, sì. Mimema, con latine, mimema esset, scripsi. Sì. Lingua latina mimema, et sensu etere, mim est, exempli gratia, luget o venere scupidinesque. Hoc est mimema, quia est repetitio, et imitamur nos, saepe Catullum, aut dami basia mille dende gentum, o quoque est mimema, sunt multa mimemata apud Catullum, aut arma virumque cano, est mimema. Veni vidi vici. Sì, veni vidi vici est mimema, optime, sì. Que imitamur. Sic, ergo sic, mimema, placet. Sic. Sic, inde mim erat in sermone anglico ab in credo saecula aliquot saeculorum aliquot saecula puto itaque mimema licedic secundum me licedic quae significat idem ultimur imaginibus vocabulis instructis methodo nostro moderniusculo certe computatoria et possumus ita compartiri imagines et est valde refer nonne quia ultimur praecipe in initio ipsius retis id est the internet sì. Retis electronici totius mundi omnium gentium world wide web ultimur is rebus exempli gratia id quod text vocatur modo litterae sì. In initio passim pedentim, gradatim, aduntur etiam imagines, lente, et tandem possumus etiam imaginibus vivis, id est imago viva video, imago viva living image, imaginibus vivis, etiam communicare, loqui, iam est solitissimum habere aut live stream, aut video chat, et cetera, et sumus laeti propter hoc, inde ultimur iam imaginibus obique etiam per SMS possumus mimemata inter nos med ipsos compartiri et iam lingua ipsa nostra muta etiam ultimur emoji quae sunt sì. Valde momenti magni momenti erque et possumus
meliuscule communicare. Et videbimus, secundum me, in futuro, etiam libros scriptos, non semper eo antiquiore more ut scriptimus, quia poterimus etiam imaginibus impressis in bagellis electronicis et coloratis. Et haec est, etiam haec est, ut de trao, parlum, ec etiam est res, est ratios notios idea de hypertext, est, nam revera non est hypertext, nam inventor genius con ideae, volvit etiam internectere libros inter se. Ergo non tantum modo paginis singulis movere, sed tu potes internectere paginas, et hic est ratio, quel fundamentum, fortasse possumus dicere, de hypervincula, quel de alias rebus, quae pertinent ad hyper blank. Et ergo sic, mi placet, nam etiam possumus melius pensaret, cogitare, de acrena. Hyperlink is tamati quatum, non è? Sic. Non nem utitur link, tantum modo. No. Sic, link, sic. Vinculum electronicum. Sic, vinculum electronicum. No, et ergo... retiale, fortasse. Sic, et vel fortasse si habemus linguae denotationibus in de scriptorum intertextorum, quid est vers nomea de hypertext markup language, HTML. Non est... Oblito sus aper. Sic, quasi non preferimus PHP, Sic, non. Si, HTML est basis. Sic, est series, non, ultimor serievos, stacks. Ergo, possum descrivere, sic, possum descrivere rem in ario tempore. Uc, est bello. Sic! Oportet nos etiam habere colloquium etiam da iscerebus. Sic, sanis! Vecchius, iam... anno praeterito ut mi credo detu. Credo sì che era vecimus sì caput Plymouth sì quod valde placuit bene sì etiam mobis placet etiam audire hunc discursum de rebus electronicis technicis lingua latina fiat sì etiam Anglia possumus ad corona est spectatores, ad coronam ampliorem etiam lingua anglica, sed si non loquim in lingua latina. Quid ad nos? Quid vos ad nos? Quinatsis. Bene. Etiam ut elitismum nostrum augiamus, discamus linguam graecam. Oe praestos. Adnam aliquiqui etiam. Ego pronuntio, etiam Christophorus solet difallor amice pronuntiare pa pro ph sed sunt homines qui praeferunt etiam utentes pronuntiatione classica sed iam illi qui praeferunt uti pronunciatione ecclesiastica di certe illi dicunt Christophoro Christophorum Christophorus et cetera itaque aires non resculae sunt parvae res resculae est ad apud Apuleium resculae taedet severiores et severiorum opinionem severiorum aestimemus unius assis ut Catulus sic volvi sic mac mimema sic recte dipogitavi sic ego iam sum gacega vito vici vocator vito est youtuber est vito ille feci duas pelliculas quibus derisit et The Last Jedi Star Wars nec non Mulan non primi genium Mulan sed live action est histrionibus vivo corpore mescio praesentibus corporibus itaque sic itaque ego imitatus sum etiam imaginem ipsius caccia ego sum si ex stilo quia ego valde faulio stilo huius vito che est optimus bene loquamur de Hephaistos
Ecce, usus sum etiam ac statua in imagine nostra. Ac statua non memini ubi sit, credo, Romae, aut in Museo Britannico fortassis. Locuamur discerebus, de arotron. Arotron est aratrum, latine. Tupto. Est leto ad peio. Tupto. Est pulso, plus minus. Ma, est nihil, est ma. Dunc, apo choreo est vaino. Apo, ab, choreo est plus minus ire. Aut, sic dicamus, apo choreo est vaino, videmus. Vaino. O, ho chalceos est faber cupri. Quia haec materia chalc, ut videmus, est cuprum. Chalc. Et ho Hephaistos, Theos chalceos estin, et Deus faber est. Et bene, legamus. Sì. De vulcano, as vulcanus, certe. Homen Philippos, in to cepo, in horto est, to aratro Georgi est agricola et colit agrum Georgi to aratro estativus instrumenti utitur aratro itaque colit arotro endete ye megas lithos estin hosper hodicaeopolis fugar cae oxanthias Hon, ho Philippos, uvlepi. Hutos un, to arotron, megalo litho, gypti. Hutos, est Philippos, uvlepi, ton lithon, et ille, hutos, igitur, ton arotron, megalo, gypti. Bene, Philippos, uvlepi. Uvlepi, che tupti casus stativus, tupti ton arotron in, aut hic est, in magno saxo. Sì. Dicamus. Bene, recita tu. Omen Philippos, in to cepo, tor arotro, Georgi, ente ye megas lithos esti ono Philippos ublepi ode Philippos ublepi utos unto arotron megalolito cupti ergo pulsat cum arotro recte sicuta collisio o conflictio. Bene. Et, gratias, Evgen. Come ti chiami? Quid est tibi nomen? Isabella dicit, illa ne digi lexi, iaton chalco, proecete apotonesi tis Cipru, est interrogatum. Rectissime, io explico latine, quia fortassis non lingua greco odierna intelligimus omnes, vocabulum latinum cupri, quis chalco, venitne, esne provenentia huius vocabuli ex ipsa insula Cypros est, etiam in precipue in tempore aenio vocatur, the Bronze Age, apud lingua la nostra. Italica è comodo dicitur, et Hispanica, Daniela, tu adest noste? Sì. The Bronze Age, compacto dicitur, nescio. Sì. Qui dicturus eram, modo sic, in eo tempore, in the Bronze Age, quod et sequitur saecula obscura, Dark Ages, Graecorum, ante quam aetas, ante classica, tum classica aetas Graecorum incipit, quae vocatur. Ah, l'età del bronzo, gratias, l'età del bronzo, aetas aenium,
et in insula, insula Cupro, est Cuprum, est ea materia, halcon, quae vocatur. Et inde, est pro ut, ut dicimus Falernum, est vinum ex aut Chianti, Champagne, veniunt ex locis, et unc accipiunt nomen, ex ea terra. Bene. Sì, sempre ultimo reedam imagine, correcte. Itaque, gratias vobis ago. Filippos, ma, donne vaiston. Itaque, est interiectio, est vus, me Hercules. Ma donne vaiston, toaro tron. O, eurudice, est iune, est in iune. Apochoro iste nuician tu Chalceos, et curquia tuarotron iam habet defectum, et necesse est. Reficere tuarotron, et apud eum Chalceos est, ubi est Chalceos, nominativum, ah, ic est, Chalceos, nominativum, genitivum Chalceos, hosper sicut ho Vasileus, Vasileus, genitivus Basileos. Sic. Isten. Ah, bene. Bene, it. Sic. It domum Fabri. Sic. Faberi. Mm-hmm. Faberis or Fabris? Bene. Rectissime. Rectissime. Okay. Recte. Abab ad officina eius. Sic. Erudice, hutos mentui entaes Athenaes estin. Quia non sumus in ipsa urbe, sed sumus foris, et hodie, secundum te in Junaica, est in urbe, itaque non est in Oppido, in hoc Oppidoro, apud Praedia, in apud Agros. Itaque, ille tamen est in urbe, est Athenis. Sì. Bene recita tu. Filippos, matone faestos. Toaroton. Ah, non aroton, qui dico, qui daio. Toaroton. Ok, matone faiston. Toaroton. O erudice, apohoro, isten oikian tu haleo. Chalceos. Tu Chalceos. Eurudice. Utos mentol entaes Athenaes estin. O Christophore, ara me, o Chalceos, parestin temeron? O, muramos. Ugentuis agruis. Non, entaes Athenaes estin. Nae. Apestin. Sì. Entaes Athenaes, hosper su, ipes ut ixti. Belle. Pergamus. Hene, cae nea, hene est, digamus, est justate ultima hemera dies, ultima dies, cae nea, et significat ultimus dies cuius tam mensis, est pridie calendas est hene, cae nea, ultima et nova, significat pridie calendas cuius tam mensis. Sed ut unturne, Graeci antiqui, mensibus nostris, menses nostris procerto ex Romanis venerunt. O apervi etiam non in venia ubisit, sed atque etiam bio ecce ancient Greek calendars iam aperio, quia et aliquid pro dolor momenti ut intelegamus, quia sì. Non possumus per facile ut latine fecumus, oh, mensis Junius, mensis Julius, est pro lingua anglica nostra. Pro dolor est aliquid alius. Et sunt variationes, semper dodicim menses, sed incipiunt,
non eis dem diebus. Argolianum, sed Attico, dicamus calendarius, sed festis potius, festa, festi sunt the calendar, calendarium. Ecce, itaque primum, primus mensis hoc est, hecatombraion, et cetera, et per, sunt per multa, non est facile meminisse, mea opinione. Prorsus non scio. Audio et agnosco, mensem esse, sed non prorsus non scio. Either way, non est magni moment, secundum me, non est magni moment, iud discamus anc linguam, sed scimus quid sit, ecce mense, sut modo vidimus, hui dodeca menes, sunt menses. Si. Tu etus, tu etos est annus, tu etus anni. Si. Non magni momenti. Non mihi, salte. Si bibi placent, ego utebar, quondam oliorum ususum etiam calendario dicamus romanorum pridi et ante dies idus et tunc tandem intellexi nos med ipsos prout arabicis numeris valde multo meliore systemate iam uti et quae quad causa ut amor systemate plusquam adequato et quae sì euridice hoti temeron est in hene quae nea via ti omitter Alexandros interrogat quod causa non adest hoti temeron est in hene quae nea pionopsionos quid quod in vestigo qui mensis sit est octobris aut et novembris est mensis scorpionis. Sic. Imbri, sit. Ic. Se vino Julio. Ipsius. Ipsius loquentis. Scorpio, dices. Pionopsionos. Pionopsionos. Huide chalcis entais Athenais isin. Tagar chalcia estin. Chalcia estin. Est festum fabrorum, quia vulcano est sacer mensis pionopsion mens est sacer. Ergo vulcanaria. Vulcanaria, oh, bellissime, ut Lupercalia. Belle. Nesque quid Romani fecerint? Non, sì, Vulcanaria. Est vocabulum latino? Sì. Belle, sì. Gratias, nesque eva. Non, sì. Non multum... recte. Bene, loquamur deis grebus postidiam, cubis sumus, calcia. Alexandros, ceti est ita chalcia? Chara, chalcia esti heorte festum, tu hefais tu ente Attice. Oniam ego faciam etimo. Alexandros, ti esti no hefais, heifaistos, tis meno pater, tis de meter, tibi esti. Alexandros, dia tio meter, erudice, oti temeron estin hene cae nea pianopsionos. Faciamus sic. Utamur veniae reverse recall, aliquis quius dam nominis pulcherrimi invenit hac methodum itaque. Bene, repete post me. Psionos. Nopsionos. Anopsionos. Pianopsionos. Pianopsionos. Bene, apud Amazon, amici, sicubitis. Pianopsionos. Tibermeus.
Sic. Quia optionos. Semel publicatus sum quel liberest. Bene. Oide calcis entais Athenais isin, tachar calacia estin. Alexandros, caeti estin ta calcia, calcia, hara, calcia estin, eorte. Bene interrogas, quia non est 32 font, es per difficile. Bene, iam vides, ses, turn backwards, just like a bird. Recurraron per divetetia, amo. Sed, hara, halciestin, heorte, tu hefaistu ente atike. Alexandros, tis estino hefaistos, tin men pater, non posso videre. Culpa mea, Stignoske. No menes. Tis men o pater, tis de meter. Belle. Echara, ho de hefaistos, tus, asunt res crahic, ho lia calos u vaino. Podius, u calos vaino. Hoc es claudere, sive claudicare. Hosper ho Igor. Proud Igor in apud Frankenstein. Sí. Frankenstein. Esta, cambura. Etcetera. Sí. Esta holia itaque ho hefaistos echin ten holian habet claudicationem, dicamos, non est vocabulum latine. Sì. Et neque nos anglice habemus his limp ipsum sic. Sì. Pues men calcias. Ah, sì, to hoplon. Ta hopla. Latine ni fallor armum nunquam dicimus, et arma sunt ta hopla. Et quae hoplites quod hapla. Sì, hoplite. Isqui fert arma. Et quae miles est. He chalcia, he techne ton chalceon est ars fabrorum est fabricatio. Sì, chalcia. E homen didascalos didasci huid mathetae manthanusin. Manthanusin. Didasci manthanusin. Calos. Antaufta esmen, sumus hic. Ode hefaistos tus chalceas hulati defendit tuetur fabros, ed hera meter tu hefaistu estin. Os de Homeros legi cae technon tu dios estin. Hui min legusin hoti hera ton hefaiston ex uranu ripti diates chalceas autu. Hui de hoti tuton Hoseus ripti. Et quae explicati quade causa claudicat Hephaistos Vulcanus, quia dum infans esset, cum infans esset Hephaistos, hera qui ni fallor est quiusdam alius feminae, non est herae, filius Hephaistos. Ac est causa cur multa ira ex caelo ripti eum et in etunc totam vitam aeternam habet ten cholian. Bene, ubi, bene, tu dic, ergo. Cara, ode hefaistos tus halceas hulati. Hede hera meter tu hefaistu estin, os de Homeros legi, cae technon tu dios estin. Oimen legusin utit hera
τον Χεφαίστον εξ ουρανού ρίπτη δια της χωλίας αυτού. Οίδε ούτι τούτον ο Τζέος ρίπτη. Οίδε ούτι τούτον ο Τζέος ρίπτη. Νόν είναι τελεξιά πάρα. Εστα, άλλοι δίκουντ προπτερ χέραν, άλλοι δίκουντ προπτερ δία. Είδες προπτερ Ιωέμ. Ρίπτη δια τες. Ετ δία χίκες προπτερια κοδ habet claudicationem propteria quod claudicat dicitur casum esse et culpa est in culpa aut hera aut Zeus. Si. Et secundum Euthos nescimus quis id fecerit. Belle. Stephanos, hoge Hephaistos, ta hopla tu Achilleos pugi. Χαρά, μαλιστάκε, ο Στέφανε. Ο δε Θεός τους ανθρώπους τεντές χαλκίας τέχνεν διδάσκει. Δόκετ homines artem fabricationis. Ελένε, άρε αρχιτέκνα. Άρα θεάν γαμί. Μένε, Στέφανος, ο γε Χεφαίστος, τα οπλά του Αχιλλέως πολύ χαρά, μάλιστα γε ο Στέφανε. Ο δε Θεός τους ανθρώπους τέντες χαλκίας τέκνεν διδάσκει. Χένενε, άρα έχει τέκνα, άρα θέαν γαμί. Γαμί. Ναι, ετα ουξόρεν δούκερε γαμί κέρτε, χαρά, κουίδες. Τρέχω, διώκω, κούρω, πέρσεκορ, διώκω. Χαρά, χωμεν Χεφαίστος τεν Αφροδίτεν γαμί. Ουέντρεμ δούκιτ ουξόρεν. Έχει δε τέκνον τον Ερυχθόνιον. Ομεν τοι Ερυχθόνιος τέκνον του Χεφαίστου και τες Αθένας εστίν. Λέγω δε, εξπλικάβω. Χεμεν Αθένα το Χεφαίστο λέγει ότι όπλα εθέλει, γιατί ο Αθένα κούπιτ άρμα Χεφαίστη και ο Χεφαίστος εσφάβερ. Ο δε Θεός αυτές ερά. Sed Hephaistos amat eam. Et videmus etiam causum genitivum regi ama, hoquero era. Hede Hethena trechi, ides apo trechi, currit a brutissimo, a foidissimo Hephaisto. Ode Hephaistos auten dioci. En ho dum, en ho de chrono dum, ούτως, ήλε, τεν θεάν διώκει, αυτός από σπερμαίνι. Από σίκ. Κοντ significat, κοντ πουτας ιδ significare. Σίκ. Σίκ. Ιτ τον μέρον, κοντ εστ κρούς, μέρος, εστ κρούς, τες Αθένας. Okay. Μίξιτ. Oh no. Sic. Signere mingere sunt verba duo. Ed Athena ec matti, quas deterget, ec vol exterget aut deterget, semet ipsa, absterget, to sperma, cae pipti enteje. Ex hes gignetai filius. Ο Ερυχθόνιος. Πιπτή, Βένε, ερατ in ore? No, in κρούρι. Οκ, βένε, βόλβι, να μ' ρεκόρδορ μύρτομ, ergo non
Bene, sì. Zeus aliquid, come edit, non è? Ah, sì. Ut nascatur Athena ex fronte. Ah, sì, sì. Athene, Athene, potius est Atticus sermo. Misella Minerva. Tzikes, ohara. Omen Hephaistos, ten Aphrodite gami, egide technon ton erichthonion, omentol erichthonios technon tu Hephaistu gaites Athenas estin. Lego de hemen Athena tu Hephaistu legi uti hopla etheli, sì. O de Theos autes era, ai. He de Athena trehi o de Hephaistos auten dioki, ai, cur fecisti Hephaistos vulcane, cur. Sed en o de Chronon, utos ten thean dioki, autos apos fermaini iston meron tes Athenas. Bene, he de Athena ekmati to sperma kai pipti entege exhes gignetai o erichthonios. Ita est erichthonios. Χαρά, πώς γίγνεται τα παιδιά. Εξ τες γες. Σι, εξ ναύε. Να με στάλια αμπίγουτας. Όμνε του λίστη πουγκτουμ. Αλεξάνδρος, ο πατέρ, πού βαίνεις, Φιλίππος. Ίστεν οικίαν του αδελφού μου αποχωρώ, έχιγαρ αρωτρών. Άρμετε μου αποχωρείς, Αλεξάνδρος. Πανουγε, πλάνε, σάνε, ψάνε. Βενε, Αλεξάνδρος, ο πατέρ, οι βάινεις, Φιλίππος, ίστεν οικίαν του αδελφού μου αποχωρώ. Εχιγάρ αρωτρών. Άρα με τεμώ, αποχωρείς, αποχωρείς, εργοβείς, μην αμβουλάρε με έκουν. Σι? Μπένε, σι. Αλεξάνδρος, πανουγέ. Σι, εστα, βενίρε. Σι. Άρα με τεμώ, αποχέρεις, σε. Τι ρε, αποχωρείς, τι ρε. Αποχωρείς, πώς είναι σε ρε, αμπήρε. Αμπήρες να αμπήρε με έκο. Πούλκρε. Αποχωρείς. Ετούνκ, σάλβε θεραρέτε. Ρίγητους κράκε λόκουί κονάτου σου, σε νόν πλούς ίδα γρεπόσου, μέργο τρίστη συγκέδω. Να, εστ κουαίστιο εξερκητάτιόνις, ύψε. Nesco quod fortassis incisiones audibles feci centum horarum lingua graeca, ituque iama suetus sum factus. Et revera, quelle locitas non valde momenties, nam etiam confite or vobis, inter dum volo etiam imitare volocitatem loci nostri, sed nec esse est mi deinde tranquillam facere mentem meam, nam non nullius momenties querit locitas, tantum modo momenti magni, maximi momenti est noscentia, sixcientia, intelligentiam, non velocitas, et deinde cum exercitationibus, deinde tu potes liquidius et celeritius, citius, potius, citius. Celerius et citius. Sic est. Correcte. Gratias, Joe. Tu quoque, Sine vobis, cur hoc facimus. Non facimus.
non fui dal tempo non diati Victrix mea fronti perdidi. Ah, bene, bene, bene. Michael inquit. E da qua Erichthonius non est Athenae filius, sed Gaiae, nonne? Equidem peritus non sum Theo Geneseos. Theogeny. quid est vocabulum te? Ego sum experts tes Theo Geneseos, Theo Genesis. Belle. Itaque sumus ad finem, amici. Qui, sì. Pascui, Rodri, non dum fecerunt carmen huius dei, se fecerunt te ares habet carmen. Itaque cantabimus paulum de Hephaisto in illo carmine, in illo, sì, in la lectione, dicamus. Itaque vos si abetis ultima interrogandi interrogetis. Tu, amicissime, est in aliquid quod interroges? Sì. Non, tibi, est ne. Non, mim roganda sunt. Gaudemus etiam nos posse extensive reading plus minusue frui, propter quod grammatica noa prorsus non videtur, sì, vocabulari quod noa, sed non nimis puto. Athena, vol Athene sequitur in proxima hebdomade, Athena, tandem. Athena in proxima hebdomine. Erit. Bene, et gras erit etiam Learn Latin Live, mecum, et nos inter nos videbimus. Gratias quod ad fuistis, gratias semper tibi, sì, amicissime Christophore. Diventer, quid est philotetae? Philotete? Oscio, quid sit? Est mi vocabulum. Non! Non, Hephaiston! Punto vocatur. Hercules! Erubesco, ego rubesco, desciente. Gratias. Oh, Jolt, salve, amiche. Gratias a tibi, ago, Gratias, quod semper faves, iscrebus. Uden praagma manis tasset. Est aliud vocabulum? Si graeci non habuerunt vocabulum, utimur nos odierni vocabulo quodam est, non est antipolo? Malum, iam ego velim investigare quo quidsi vocabuli. Credo me possuissi visse hic. Sed dechomai certe quia Eucharisto paracolo est nimis hodierni sermonis, sed dechomai quod est ego accipio gratias tuas. Dechomai, bene, accipio ten charin su, sic interpretamur. Bene, gratias Christophore, et valete eros te pantes. Valete, amici.